Comic Mellten. Dyma sut i arlunio Gari Pêl, y cymeriad o mellten. Dechreuwch gyda trwyn fel hyn. Ni'n siarp fel yna, a dod ar gig reit rownd i just o flaen y trwyn. Llinell bach fel yna, a'r gen reit tu ôl y gig. Llinell fel yna, am ddant, a danedd eraill. Glist bach. A nesa sharp y pen, so dod o'r glist rownd a lawr i just ochr arall i'r trwyn. Llygad a gau fel yna. A wedyn ni wedi angen gwallt fel hyn ar y top. A wedyn ni man bun. Fel yna. A wedyn ni dod y gwallt yn dod fel yna. Nawr, y peth am wneud llun o Gari Pêl yw Dyna'n edrych yn eitha tebyg i rhywun go iawn. Gari Pêl yw hwn, honest. A ni symud i'r corff. Gwddwg, a wedyn ni un llewis. A top crys T, mae fel T. Tew. T'ch chi sylwi hwnna? Mae'n un ffordd o gofio sut i wneud crys T. A llaw. A llaw arall o'r ffordd arall. Dwi'n meddwl na'n ei llun ohono fi'n sgorio gôl dros Gymru. Nawr, sy'n sharp, rhywbeth fel yna. Okay? Achos dyna un o'i shorts yn cicio. Chydig o stripes. Wedyn ni'n coes yn cicio, llinell syth. Chi'n edrych yna. A wedyn ni llinell wylfi fel yna. Chi'n gweld, mae'n edrych dyn bach fel coes. A'r coes arall. Blaen y coes a cefn y coes, yr un sharp. A wedyn dyn ni'n neud sgidiau. Just llinell syth yn y cyfeiriad mewn cicio. A wedyn ni cefn a gwaelod. 1, 2, 3. Hawdd. Allwch chi'n dylunio'r trainers fel ych chi moyn. Fatha'r sgidiau boots sydd gyda chi. Ond mae angen studs ar y gwaelod. A dyna ni. Llinellau symud. Dim gormod, 1 i 2 yn hyn ddigon. A falle bod wedi cicio'r pêl, so dyna lle mae wedi bwrw'r pêl, a mae'r pêl wedi mynd off y tudalen. Dwi'n gwybod. Lle'n neud god o fan hyn, mae'r bêl wedi mynd bant o'r tudalen. A nôl mewn wedi cael rhyw swerf anhygol yna fe. Hei, cymeriad comic yw hyn, allan ni'n neud beth bynnag yn ei moyn. A wedi sgorio gôl. Fel yna. A dyna ni. Angen ychwanegu bach o liw, dwi'n meddwl. A dyna Gari Pêl. Neu hefyd, 2 for the price of 1. Gareth Bale. Just peidiwch sôn wrtho fe. Right. Dyna ni. Bach o liw, dwi'n meddwl. Nesa. Dyna ni. Gari Pêl. Felly, sgrin i ffwrdd, gael ar y bwrdd, a newch chi fori. Hwyl.